Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Masra Erwin Linger, di na distriktscommissarsi fu wan pisi fu Sipaliwini, satra di psa de kisi pakket gi den dorpu Corneliskondre nanga Donderskamp. Masra Shaquille van Trouw langa den pakket disi simbolia fasi na ini nen fu Granlanti gi na komsarsi disi. Na komsarsi aksi taki efu fu den siksi mun di e kon lanti kan tan langa wan anu gi den tu dorpu disi. Masra van Trouw di e seti na wroko na ini nen fu na wroko anu fu na kabinet fu na presidenti fu Sranan Chandrikapersad Santokhi na Bureau Eenheid taki Granlanti no e lusu no wan sma. Den sma di wani pakket ete kan poti den nen a tapu na Facebook pagina fu na Bureau Eenheid, a wroko anu fu lanti disi, ma owktu den DR nanga den RR memre kan seti a sani dati kon. Skowtu fu Frans Guyana, gendarmerie, tyari wan fisiti go na den skowtu fu Sranan. Disi psa na ini na pisten fu 29 yuni kon miti di fu 30 yuni. Èn na tiriman fu na grupa disi ben de generaal Bras fu na gendarmerie fu Fransei. A fisiti disi na wan wakadoro fu wan fisiti di ministri Amoksi nanga komsarsi Prade di na korpschef fu Sranan ben tyari a ten di Donawbaka kba na Fransei. Na fisiti abi na ai den mofotaki di meki nanga den tu orga fu skowtu disi èn owktu fu gi moro skin na a wroko makandra fu den tu orga disi. Den moni di ben sa mus pai gi stroom di lanti ben taki a tapu di fu 9 yuni di psa de doro saka den. Na mofo fu ministri abi a mofo fu grongudu, dan un kon yere taki di Granlanti taki nanga wan heri ipi sma nanga grupa, dan den de krosbei fu seti a sani kon leki fa a mus de èn fu saka a prijs di den ben kari na ini a fosi presi. A taki den sma di e taki doro fitifiti seti wan sani, a sani dati no tru. Un sabi taki un no man plisi ala sma, ministri abi a mofo e taki, ma bun furu sma o man feni densrefi na ini den nyun prijs gi stroom di de a pasi e kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.